بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли бусурманлар, аявлу азиз дин къардашларым, минг макътавлар Аллагьгъа, Рамадан мубарак айыбызны ахырына етдик. Къалды ахырынчы 10 гюню. Гьадислеге гёре, Пайхаммаргъа сорагъан заманда: «Я Расулаллагь, къачандыр Лайлатул Къадр деп айтагъан шо сыйлы гече?» — деп айтып, Расулуллагь жавап берген: «وهي في شهر رمضان، في العشر الأواخر», Рамадан айны ахырынчы 10 гюнюнде деп айтып. Биз етип, гьали яшап турагъан, биз етип гелген. ليلة 21, яда буса 21-нчи гечеси болуп бола, яда 23, яда 25, яда 27, яда ахырынчы гечеси шу 10 гюнню. Эй, Рамадан айны ахыры. Къардашларым, ол гече инг де сыйлы гечелени бирисиндендир. Неге тюгюл эсе, «ليلة القدر خير من ألف شهر» деп айтды Къуранда Аллагь. Ол гече, Лайлатул Къадр деп айтагъан, 1000 айдан да сыйлы гечедир. Бир гече 1000 айдан сыйлыдыр. Къуранны Аллагьу Таала тюшюреген заманда: «إنا أنزلناه في ليلة مباركة». Аллагь айта: «Биз Къуранны тюшюрдюк берекетли гече, нюрлю гече», — деп айтып. Ай, Лайлатул Къадр гече. Сыйлы Къуранда да токъташдырылгъан сонг, гьадислерде де асил кюйюнде Пайхаммар англатгъан сонг, бизин мурадыбыз, бизин ниятыбыз болма тарыкъ шу ахырынчы 10 гюнюнде. Рамадан ай оьзю де балгьам, оьзю де бир асил гюл терек, ва дагъы да муну нюрлендиреген ахырынчы 10 гюню. Муну нюрлендиреген бир гечеси. Шо гечени де биз тапма тарыкъбыз. Гьар гюн ибадат эте турсакъ, иншааллагь, шо гечеге етербиз. Гьар гюн биз артдырайыкъ ибадатыбызны, намаз йимик, таравигьлерде даимчилик этмеклик йимик, садагъа йимик, гьар гече, гьар ахшам садагъа этмеклик йимик. Эгердим бизин бир ибадатыбыз шо гечеге къаршы болду буса, шо минглер булан артадыр. Садагъабыз, намазыбыз, Къуран охувубуз, зикрубуз, салаватыбыз, гьар бир ибадатыбыз, иншааллагь, артажакъ. Ондан къайры, Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны адаты болгъан, Рамадан айны ахырынчы 10 гюню етген заманда къоюп бар затны масжитге багъып, масжитде туруп, межитни ичинде ибадат булан байлавлу болуп, хас этип иътикаф деп айтагъан ибадатгъа гире болгъан. Ай, иътикафгъа гире болгъан. Иътикаф — бары да затдан, машгъул затланы къоюп, янгыз ибадат булан машгъул бола болгъан. Бу къатты суннаты Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадислери де гелген. Шо себеп болуп, къардашларым, Айшат радияллагьу ангьа да Пайхаммаргъа сорай болгъан: «Я Расулаллагь, гьей Пайхаммар, эгердим етсек, мен билсем шо Лайлатул Къадр экенни, не деп тилейим Аллагьгъа, не деп айтайым?» Пайхаммар айта болгъан: «قولي, гьей Айшат, сен айт: اللهم, гьей Есим, гьей Аллагь, إنك عفو كريم, сен чомарт Аллагьсан, гечеген, гечивчю Аллагьсан. تحب العفو فاعف عنا, геч, Аллагь. Сюесен чи, геч де, Аллагь, бизден, рагьму эт де, Аллагь, бизге», — деп айт, гьей Айшат, деп айта болгъан. Ай, къардашларым, эгердим биз къол да гётерип ялбарсакъ, Аллагь гечмесми? Аллагь тилегибизге, тилевюбюзге жавап бермесми? Гьар бир ибадатыбызны Аллагь къабул этмесми? Валлагьи, этежек. Иншааллагь, къаст къылайыкъ агьамиятлы кюйде. Къаст къылайыкъ таза ният булан, ихлас булан. Аллагь бизден гечер деп айтып. Къалды, къалды 10 гюню. Иншааллагь, биз къаст этсек, ният этсек, шо гечеге етежекбиз. Ахырыбыз женнет болсун. Я Аллагь, шу айдан гечип чыкъгъанлардан, талайлы бусурманлардан болма насип болсун, я Раббал аламин. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.